mitä te tänään siinä täpsemmin Girl Dolls teette? Töötubasi, kus õpetatakse erinevaid mänge, nagu Code Combat, Code.org, Touch Develop, Makey Makey ja muud sellist Raspberry Pi'd. Mida sa ise oled juurde õppinud läbi nende mängude programmide? Kindlasti olen ma juurde õppinud programmeerimist. Kas täiskasvanute õpetamine on väljakutseid pakkuv? Kas täiskasvanutel on kerge neid asju selgeks õpetada, millega te ise juba pikemat aega tegelenud olete? Mõnes mõttes kindlasti, sest mina veel ei oska veel siis inglise keelt, kus näiteks Code Combatis on vaja inglise keeles panna kuus poolese liigus. Ja mis asi Code Combat täpsemalt on? Code Combat on siis mäng, kus sa programmeerid endale ühe isiku, kes siis liigub vabal tahtel kas paremale olla või niimoodi ja sa pead kirjutama inglise keeles, kuhu ta liikumadeks siis. Mina õpetan Makey Makeyt, kuidas nendega teha näiteks plaksu ülesannet ja kuidas saada Flappy Birdi mängida niimoodi, et sa joonistad näiteks nuppu harilikuga paperi peale. Põlgulne gümnaasiumis me oleme teinud hästi palju nutiüritusi, milles lapsed õpetavad täiskasvanuid ja ka kaasõpilasi. Et me oleme teinud suure projekti nagu Põhja-Tallinna nutisirkus, kus me ei tee seda ainult oma koolis, me teeme seda ka meie Põhja-Tallinnas, aga miks mitte ka teises koolides, kes meiega koostööd tahavad teha. Et näiteks sellest nädalast oleme avanud ka rahvusvahelise koolituse, et meil käivad Erasmus Plussi koolituse siis õpetajad käivad koolis külas ja siis me õpetame ka neile neid asju. Et tänane üritus oli siis Tallinna õpetajatele ja siis enamuse liitejuhtidele mõned lapsevanemad olid ka, kes siis tahtsid teada, et mida need siis lapsed tegelikult teevad ja mida nad oskavad. Kuhu te näete arenemas nutiseadmete või üleüldse tehnoloogia kasutuste õppealaselt 5 aasta perspektiivis? Tavaline kool, kes ei ole väga palju midagi teinud, ma arvan, jõuab samamoodi, mida te täna nägite. Et nad jõuavad sinna, et lapsele tuleb see võim ja vastutus anda. Need koolid, kes on juba digipöörd ära teinud, siis nemad hakkavad liikuma rohkem sellise spetsiaalharituse poole. Et kas on need disainikoolid, kas need on mingid programmeerimise koolid või siis kõike muud. On koole, kes teevad asju ka seda moodi, et lihtsalt tavalised õppeained hakkavad rohkem kasutama ja informaatikud täiesti ära kaduda. Et need valikud on Eestis palju ja see ongi tore, et meil Eestis on võimalus valida ja otsustada ise, mida meie tahame teha. Mitte nii väga see, et meil õppekava hakkaks nüüd määrama, et sa pead tegema nii ja nii ja nii. Lapsed on kindlasti äärmiselt vastuvõtlikud sellistele nutitundidele, et kas on näha nagu ka tendents, et õpilastel kaob huvi tavatundide vastu ja pigem nad on vastuvõtlikud just sellist moodi arendavatele õppeprogrammidele? Inimene jääb inimeseks. Et mina olen algselt olnud üldse kunstiõpetaja ja viisin siis oma õppeprogrammi, mis on siis 35 tundi aastas, sisse 5 tundi tehnikatunde. Ma sain tegutsema poisid, tõrukute mitte nii väga, sest et lihtsalt ei sobinud nagu neile. Ja siis ma küsisin, et kas me võiksime jätkata selle nutitegevuse ja arvutite kasutamisega, siis vastus oli kindel ei, et see, mida me teeme, on piisav. Ja siis tegelikult me näemegi seda, et kogu programmist, ma öeldan, et maksimum 25% saab teha nutiseadmetega. Ülejäänud osa on tegelikult omavaheline suhtlemine, mingite asjade trillimine, läbi tegemine ja koos arenemine. Et sellist mõtteviisi arendust ei saa alati nutiseadmetega kõige paremini teha. Trilli saab. Nii et ma ei näe, et kuhugi kaoks õpetajad, ma ei näe kuhugi, et kaoks traditsiooniline meetod. Ja see ongi hea. Meil on väga palju erinevad asju, mida teha saame. Aga kõige olulisem asja juures on, mis iganes me koolis ei tee, et loeng kindlasti peaks nagu vähenema ja aktiiv õppe peaks nagu kasvama. Kuidas meil täna läks? Läks hästi. Kas külalised said hakkama? Jaa!